Prezidente Repúblika fó pose ba Prezidente foun Tribunál Rekursu Afonso Carmona no promete la halo intervensaun ba servisu Prezidente foun nian. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tersa ne'e, fó pose ba Prezidente foun Tribunál Rekursu Afonso Carmona, hodi troka Prezidente sesante Deolindo Santos, ne'ebé mandatu remata ona iha segunda ne'e. Horta hateten sei respeita independénsia podér judisiáriu nian, no promete sei la halo intervensaun ba servisu Prezidente Tribunál Rekursu foun nian, maske nia mak nomeia. O novo Presidente do Tribunal de Recurso assume este cargo num momento crítico do desenvolvimento da nossa nação. Os desafios que se lhe deparam são significativos. Continuar a reforçar a confiança do público no sistema jurídico, garantir o acesso atempado à justiça, manter a independência do tribunal, colaborando eficazmente com os outros ramos do governo, sem nunca fechar os olhos aos interesses do Estado. A sua nomeação implica uma grande responsabilidade. Ser-lhe-á pedido que resolva questões constitucionais complexas, que defenda o Estado de Direito, mesmo quando isso possa ser impopular, e que assegure que todos os cidadãos que compareçam perante o seu tribunal recebam um tratamento justo e igual ao abrigo da lei. Enquanto Presidente da República, comprometo-me a respeitar a independência do Poder Judiciário. Nomeio, mas não dirijo. Consulto, mas não mando. Essa separação respeitosa garante que as nossas instituições, embora distintas, trabalhem harmoniosamente para o nosso objetivo comum de uma sociedade justa e pacífica. Prezidente Tribunál Rekursu eleitu, Afonso Carmona hateten, durante mandatu sei aumenta kualidade desizaun sira liuhusi kapasitasaun juís sira-nian, hasa'e númeru juís sira, promove klase juís sira, moderniza sistema judisiáriu no seluk tan. Iha lideransa ha'u-nian, ha'u propoin, primeiru, aumenta kualidade desizaun sira liuhosi fortalesimentu kapasidade profisionál juís sira-nian, aumenta númeru juís hodi prepara ba instalasaun Supremu Tribunál Justisa iha tempu balu no tribunál sira. Aumenta kualidade servisu liuhosi fortalesimentu kapasitasaun profisionál ba ofisiál no justisa no funsionáriu sira iha tribunál. Moderniza sistema judisiáriu hodi uza telekomunikasaun informasaun. Fó servisu foun ba transparénsia ba povu. Aumenta integridade ho fortalesimentu sistema monitorizasaun internu. Promove juís sira-nia klase, ofisiál justisa sira-nia funsionamentu, ofisiál justisa sira no funsionáriu sira tuir sira-nia funsaun no promove hodi hetan kondekorasaun ba juís sira ne'ebé servisu kleur. Aumenta asesu justisa hodi fó prioridade ba grupu vulneravel. Nomeasaun Xefe Estadu nian ne'e bazeia ba Dekretu Prezidénsia Repúblika númeru 35/2025, fulan Abríl tinan 2025, ne'ebé publika iha Jornál Repúblika, loron 29 fulan ne'e. Antes ne'e, Afonso Carmona asume ona knaar hanesan Juís Administradór Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Baucau no Dili. Agostinho da Costa, GMN.